Tongthokmani kur kwrwi kha tale. Tabole mota moti santi wngano hai ma tongo. Bwsa bwtwi bo chakri mankha ba, kosto mosto khe laba rai pori rimani. Mo nok no swpaiya khone oro no foundation, dutala foundation rinai. Tabo apatot full building tisaya khone oro hap tongma chao. Tamle hinba aswk kwrwi phano bui yang bwsa chakri khai tongo, bui staff rok phaikha hwnkhe to nok huk rok kisa phano mwchang rok nukna nang bwle. Chakri ba central chakri hwnkhe beton bo kwbang, loan rok kisa se nahardi hima dagi ano ma bwsano. Tabole laba rok bo aswk daily khe rai manliya. Borok ma hasung naha se ma rari sinai, adia bagi rok phano. O bwrwi bo biyang bo thangkha. Je aimani no se nukya kho, tamo khai tongkha, tamo wngkha, mai da song tong, mui da song tong. O bwrwi! Oi! Phaikha de nwng bora? Phai tongo. Tamo ha? Bwsa kha da chere bwsa? Bwsa kha. Bini tini office o thana na bwlasa? Thanani. Da twi chari khani bungo khai rohordi. Rohorwano. Mwkhana suka suseya bwsai bo tamo khai tongkha biyang thangkha. Wngbo di, bono sadi. Ang bo tabuk aswk tei laba rok rai manliya, chakri mankha ba. A labar khoroksa borok naharwi ade bai rari rwna tam hiya. Rari rwna hino ba, kaham kok se bwla. Sele kablik je sikla sokdro hoite rai phaimani laba. Pa, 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 pura sori huk kaisuk thangkha. Chai da manba sori rok, laba rok bisi ramani. Abo kosto mosto bwsa masa chakri mankha tobo. Kisa nukhung rogo chana tana teisa obab nangya hai ma tong ta. Mo, nihina ga de, ma bwsano. Nihina no. Thani biyang bo. Abo nihina kana. Wngkha, pai di. Bwsa khana bile, gati phaikhe logo thangna ta, mwkhang sunani. O, 8:30 baji tongkha ba. Chai nungwi thangna khe. Nai naigra di. Mo loan rok nahari phano nokhoro tang sibai ma chao. Tabukno swkangno tangkhai tangwi bari phai ulo khai khoros bang thang phuru khe tang maya wngano. O, ei phila sa ma bwsa phaikha. Boro thang tong sa? Eko mwkhang se phaimani se. O, khwnaga di. O, numa naituk thamani biyang thangkha. Oi! Oi! Nwng khwna kada yang phaikha de. Phai tongo. Ma bwsa phaikha. Bono nahar ba hino biyang biyang thang. Tamo? Tamo, tamo yakho. Buidi kaisa ma khailai sinai. Tao chakri ma to bisi mas yakho, dui ek mas ko. O mo nok hurno swkangno loan nahar yakhwnai building tang sima chao. Tamle hinba olo khai rang puisa kuluk maya. Wnglai no swkangno pha pha tang yakhwnai songsa tor thampru khai bini bo rang nangano, chwngbo chana nangano hwnkhe no kuluk maya, nok tang maya wnglai ano. Aino biyama aswk beton kom ya bwle, central ni chakri bo tei tamla 20-25 lakh nahar yakhwnai dutala foundation ri yakhwnai tang narwk ta. Abo joto pura maya phano ordek phano tang ta, obo sat jora. Tam hima siko? Ang. Wngbo di. Wngbo application ridi. Office o. Busu tanjana tongsa, ni abo hai beton kwbang, 20-22 hajar tanjana ta maso. 4 bosor, 5 bosor nangano. Kok ba ulo khai kainani, bonani, songsar wng thamro khai kuluk maya wngano sikida. Office o thanang na bwlasa no. Da ko thani. Mai mui songbai khe nungkha? Songbai kha. Tabole gas rok nahalai siwan chwngbo. Tamle hinba nini bo ekdom nahala yak rok somthamwi khe aswk tuphuru busuk bwrwi kaham tongmani. Tabole teha chwng nono bo rok phirok ri manano. Tusumui humang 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 nono bo khairok suka sida. Ang watwi ta thamwi yakhong warjak laba ramang ramang tabuk se mwtai rok khairok jago. Mwtai rok le tei pogwi manglak. Thani mono mai rok khuri chari rohordi office thanang ano. Ako nungya thangana ko. Tabuk se bwkha srung jang aswk kosto khaimani. Niji tongmani kaham sot dormo twi tong hwnkhe, oh, mwtai rok da naikhlaiya tong hwno. O baksa baksa borok buini kaham nukmaya, buini chaman chuma nukmaya, a borok da o nukhungo te borok mwnwisu khabai khabai. Si, mwtai rok tongni de, horo chuknai, salo chuknai. Abaino bwsa bwtwi rok bo, o ko, ta, tei tam la, langkha phangkha ta. Kisa nijini iman no bo thik tongna nango. Uff. Mai chana ta, mairok mungbai khna. Nwng ta mai chana da? Aw, chanani hing tong ta, wngkha khai ma bwsa khe office o thang tiya da khaikha? Eh, tiya khaina office o thangna nai tongo. Ako nang ang mairok khulgo nako. Tongari chaban ta. O baba, ang office o thangna nako. Nwng khai mairok khudi kha, 9:30 no polung tongkha bwlasa. Eh, ako ningga. O mano ano mai chari hokna bwla. Chari hokha. O, bo porishrom. Hani, mairok khudi. Aw. Chalai ma chao. O, o baba, abo tamo se duphung duphung. Ba. Ma sikon phaikha da. Oh, te tam le khaina ba. Chakri manjak kha bwsa bwtwi hinkhe ba ang bo kisa nung phurung kha ta. Biri simi se nung bwle, ang chuak bo nungya, ara bo nungya. Mo nung naima ta. Khe aram nang bwlasa. Abaino bui packet packet pai nung lai thwk. I baba le abo tamo nung tong. Ati rok ta nung di. Ano lokho bui rok nuk hangkai hinano lasima sisa. Pa, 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 buphuru khaja paya abo. Wng thong thong wng tongkha bwlasa. Aha, aha. Chere phangsini ani tam nungma tong, tam chama tong, mai, mui, aswkno. Bui hai chuak ara bo nungya. Nungni bwsa no khaga lasiya da. Iko ma bwsa bwsai tong phai, tei tam khaina ba ang nungna muchung kha. Mwchang suka tabole nwng. Ode khe nwng de toni de ya bisna o mona bahai bahai khe ture. Do tamung tong hasa bo. Mwchang ya sorong ya. A, mo busu le kubui na. Ede se kho kho suka nai da. Oh, norok bai pai lai liya. Tale saksa asuk rana. Buko tam tukha, ma bwsa, khunuk bai gari. Nin magwi, ngo, sat ke tukha ta. Tam bwtwi sat. Nai ni gari nung sa sa kha. Oh, bwtwi ba tukha. Nai ni gari ta nung sa sa kha. Mo tam sa asuk patla thiya sa. Ate babu kam ta bui ba. Mo tam kolong masa. Oh, oh, mo tamo. Jamai babu ni haisa. Oh, kubuni rong phan tukhai wngkha mle kuphur rok phano. Mo kalang naithogo ta sinalo. Numan bata kha. An ma ang mani bagwi ulo tuwano. Tini nin bagwi tukha ta. Oh. Numano saga di. Bin bata khe tuya. Abo da kok sa. Tongo da kon. Oh, ahile chakri manwi manwi no rang puisa tongmani tongmani. Ham haiya phano bupha ble, abo rok te, abo se kok bo biri nungma khe chajakliya na ta. Kaham wngkha. Chum nai ang ta sada sok. Oh. Je chakri mamani waisa bo riphai kho ba, ang bupha ble riphai jakha ta. Ma, kubuni rong rok hwnkhe khamtwi, kuphur rok phano hwnkhe khamta. Chwng bai le khada khapino kha khaphiya. Chwng naikhe ba tam bangno. Mo bwrwi chwngno nukhe lab lachiyo do. Teisa khao khairokgo bono khe turi phailiya. Oh. Chwng naigra nakhai. Tam samo bwtwi sa. Ma. Ba aro nailai khna ta. Ulta sibla sa. Oh. Ole. chumui le baire nokhor mangala lachima isa. Ma bwsa bo paikha paikha, kuphur pandi paikha khe. Chakham ta. Oh. Chumnai gana. Pari. Mutwi jora khai. Mo bo mwnam tongkha ta sujaya. Bwrwichwk no bo dagi na bo khairokma sisa. Ri chwngbo surinani. Kuphur hinkhe khamtwk. Mo kwchak rok bai da. Tai thwngna bwlwi. Gonji bo chumjaya bisingo. Mo chumbai le wngla. Gonji bo chumjaya mo dang si. Bisingo cycle gonji chumjak khe hwnka. Ma, nokhuma bor mana hai rong tokha se. Ba. Ani bwsa se chakri khai tongkha, ani ma se kiting tori phaikha. Bo khana sini twi ri phaio, bo ana khe twi ri phaiya. Bo twi jak kha. Nini bo twi ri phaina po, bwskang masa, tamno nung khe koi tongkha ba? O, o ma. He, kana bwsa gadi, phai gadi nai gana. Nung se bo yang bwsa di. Twi ri phaiya nge thok tong di ta. Abo tamo? O. Oh. Khana phano turi phai si tu. Wngkha. Akon. Khna kha dei. Ang khna bazar thangkhe phano turi phai ano. Ano labar seat kai kaitham. Tongo abo phalai. Bo mana muchungjak ta, abo sajwk chakiri ma man ba. Colour hamjaya phano pai ri phaijak kha. Colour khe kuphur rok hamjakma ta. Toni sidi. Bising kam. Uff, atwi bo wamani satung tongya. Ate no sura bai sukka. Chabari gana. Oh, ba khai ka bala sa. Ba, baba le kubui berai ma sugo na. Sapta kaisa wng thangkha. Pura dai gusti khe naisugwi paisugwi phaigwna. Ba, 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 ba. Aswk da lekha baba no. Abo aro thangwi da, abo te phaiman ba. Tobo se, o dara chikoni aro khe habo si ma muliya. Pa, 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 pa. Nwng bo tabuk thangmaya, mas kaisa rok kai thaka ba. Ayang thangwi ta moni rok da rijak. Phaima muchung ya. Pa, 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 dadu le kom ya na. Ayang thang kai phaina se muchung jak ya no. Oh, oh, ang sok. Strong tong ne da, nin dadu. Nwng o strong tong phano, te mangala kha bwrwi rok. Thu, buri, nang tamo tiro sai tong ha. Tabo juan tong ne de. I, bura ta de korok ta sari nung bo. Chakri manma khoi te an baga khe ri kal sabo maya sa. Pai rwan ta, tonga di. Wngko ang lai boro thana ba. Joto no pai ribe ta. Do yalo anong bo se pai ri de, panjabi si ang hamjago panjabi pai ri de. Je hamjago pai rwan ta. Kuphur nai pai ri de do. I. O korom rok tari da bwkhang naithok jak ya. Aw, nwng je hamjakma no pai rw da. Nini bisina thangnai di, senior rok khitwi maikha. O, o, ang so, phai norok phano sui ri man le. Ani office ni kam se pailaiya. Norok koto koto tongmai se, oh, Allah to tongmai. Hi, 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 hi. Oh. Norok pho sui rikhe tong thangam le. Kam se pailaiya ani bo yang waisa, yang waisa, yang waisa.